Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? It lân fan 'e draak. Wat wie dat juster in spannend ferhaal, hin? Oer dy draak en dat lytse famke. Bear Boeloe en Sipke koene net wachtsje oant omke Willem it útfertelle soe. Ha toe, omke, hoe gong it fierder? It lytse famke wurde dochs net opfretten troch dy yslike draak? Wachtsje efkes, jonges. Efkes wat nije houtsjes pakke foar op it fjoer. Sa, no kinne we wer fierder. Moai. Wêr wie ik? Oh ja, it famke wie healwei de berch op in stien sitten gien en se tocht hiel djip nei. Wat moast se dwaan om dy draak ôf te warren? Doe kaam se oerein en rûn omheech, nei de hoale fan it meunster. Ik sil him leare, tocht se. It wie noch in hiel ein rinnen, mar lokkich hie se har bear by har. Ja, dat is better. Ik ha Gepke ek altyd by my, seit Bear Boeloe súntsjes. Lang om let komt se boppe op 'e berch en foar in koart momint stiet se op 'e drompel fan de draak syn hoale. It is hiel stil, mar se kin de draak hast rûke. Se stapt nei binnen en ropt yn ien kear keihurd, Boe! Boe! No, huh, dêr hie de draak net fan werom, dat snapst wol. Hy wist net hoe't er it hie, sa bang wie er. En dalik fleach er nei bûten, fuort, sa fier as mooglik. Nea hoegde der wer in bern nei boppen om opiten te wurden. De draak wie foargoed fuort. Ja, geweldich omke. Wat goed fan dat famke. Oh, cool, hè? Ropt Sipke út. Korrekt. En it lytse famke wie de held fan de dei fansels. Eh, ik, ik, ik leau dat wy wat te folle leven hawwe, jonges. Eh, we moatte sjen dat we by de boat komme. Dit binne gjin flearmûzen. Opsjitte! Oh, oh. Gelokkich sitte se even letter alwer yn 'e boat. Yeah! Alles is goed ôfrûn. En do kinst aanst lekker sliepe. Goh. En oft der no wol of net draken bestean, dat is wer in oar ferhaal. Oh. En foar aanst lekker sliepe.